يا أمة الخير والتقوى لله ثم Wallahi, hala a ga to nangu kaŋ se hunkuna TikTok. Boro yaŋ go no kaŋ hay kulu no si i se, compte no i ga feeri a boŋ kaŋ hay kulu no sinda i wane goyey kaŋ i ga te. Kala alboro nda wayboro sanni, goy meera wane nga hinne no i ga partager a boŋ. Hala alfaga hunkuna kwaaro kaŋ ra iri go, iri go ga taalibi yaŋ bay kaŋ wallahi tammo da iri ga i laasaabu boro hanney ra. Amma hunkuna application wo no ka ga i wane da yaama bangandi borey se. Bora alsilaama, madarasa ize, amma ni ga saba nda TikTok wo sabbay ganda se, nga nda gayrayze no go care bande. Kala day sanni yaama ciyaŋ. Wallahi TikTok wo boŋ, ay mana ne Qur'aana cawyaŋ si a boŋ, a go a boŋ. Amma da cat vidéo kaŋ go a boŋ, vidéo 100 ra, la'alla afolloŋ no ga te Qur'aana cawyaŋ wane. Wala afolloŋ no ga te waazu sayyaŋ wane. Wo kaŋ cindi kulu marganta sanni yaama koonu. Da manti ga koonu deedeyaŋ no, zina sanni no, day kaŋ ga hima da yaadin. Billahi alaykum, iri ma care hã ɲa fo sinay alsilaama suubanantey. Iri zanka arwasey wo kaŋ go ga baahunay lokaco wo ra, kaŋ i baahuna neeya, hala iri ga tabbatandi borey wo, i ga hin ga Masjidul Aqsa, kaŋ alyahuudey ta iri ga, borey wo iri ga hin ga naanay i ga, kaŋ borey ga hin ga jingara ta ga i te alsilaamey se koyne. Borey wo kaŋ hay kulu no mana i walla kala sagulla, kala day TikTok wo, ga koonu waani sayyaŋ, da hunkuna hanni saba nda adamayze go TikTok boŋ ga hangan. Wallahi, ba bora, boro hanno no, ma seeda bora se kaŋ goy yaama no bora go guna boŋ. Zama i yaama kaŋ ga boŋ, a ga ba ga bisa i hanna. Hala i hanna no bora ga ba, bora ma ye YouTube boŋ, no-din i hanna go. Iri wane alhaalo neeya. Wane no go ga naŋ baabey go ga koy habu, Irkoy ŋwaari, Irkoy ma habu feeri ngey se, habo si ga feeri. I wane izey meerey kaŋ i go ga te sabbay ganda se. Irkoy ne Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam se: ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. Jarraba kulu kaŋ no du araŋ alsilaamey, kaŋ du araŋ, kaŋ na araŋ biney hasara, kaŋ na araŋ ganji habu, wala kaŋ na araŋ ganji hay fo, araŋ ma si miila hala hay day no kaŋ hun Irkoy do. Irkoy ne, ha'a, wo kaŋ araŋ bumbo kambey goy no. Ize kaŋ boro go ga biiri, a wane goy meera folloŋ kaŋ a ga te taray, a ga hin ga ni kaŋ ti baabo, a ga hin ga ni ganji Irkoy arzaka. Wa seeda ma Annabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Annabi ne, araŋ kulu manti kala kurkoyaŋ no. Araŋ kulu mo no Irkoy ga hã araŋ wane kuru haray boŋ. Mate no araŋ n'i kuru nd'a? Ni wane taaga biiro kaŋ go ni se, ni wando kaŋ go ni huwo ra, ni izo yo kaŋ go ni huwo ra. Kazaalika wala mo bora kaŋ go ni cire. Goy meera kaŋ a go ga te, ni bay, ni mana bay, la'alla goy meera da Irkoy ga hin ga te sababu kaŋ ga ni ganji arzaka anduɲɲa banda boŋ. Ni ga miila kaŋ ibare fo no si ba ni. Ni ga miila kaŋ i na ni kotte no, wiiza i mana ni kotte. Ni izey din wane meero sabbay ganda se no.